Ay bursi yemmut ay aɣyul, wagi d Ccix Ɛumar Dabbu. Ssneɣ yiwen uṭaksi k-yawi ar 1er novembre 5-5. Atan ilḥeq-d Ḥmed TGV. Ikker wakka dduɣ akked amehbul-agi. T'inquiète pas, c'est un très beau taxi, en plus ileḥḥu s ttawil. Ḥbib, ass-agi testeqsaḍ ay aḥbib-iw. C'est pas le moment, Ḥma, ilaq akka tout de suite, ilaq ad nili di Tizi Uzzu exactement 1er novembre, yallah. Azul a cousin. Teqqar-ak ad tuɣaleḍ ar JSK. Wa, isawel-iyi-d Muḥ Crif Ḥannaci. Safi tesɛiḍ match tura? Eh, ad ndimari. Bon, Alger, Lḥerrac, Rwi, Berɣaya, Bumerdas, Stade Mai, Tizi Uzzu, 1er novembre, sur place. Ad nettkel ɣef Rebbi. U j'espère tẓulleḍ snat rrekɛat-ik. Annect-agi akk bac ad dimariḍ? Ǧǧi-yi tkasanṭriɣ a Ccix Ɛumar Dabbu, je suis en plein poste pilotage. Ihi tura ad lseɣ lmayu akked le short. Ṭṭef iman-ik, wagi yeɣleb le fourgon la tour. Wama, devinez kan anwa i walaɣ tura akka zdat-iw. D amehbul keččini, wagi d abrid n Blida. Oui, normal, Blida, Timimun, Tinduf, Leɣwaṭ, Ǧelfa, mbeɛd ad nekcem s Idraɛ Lmizan. Ass-agi d tazzelt tɛebbuḍt-ik. Oui, d netta, ḥeqq sidi, jeddik u jeddik lmur daɣ d netta, d Dabbu. Ad k-qqareɣ ad yelɛeb, ad yelɛeb. Wallah, wagi d abrid normal. Tesɛam circulation di Angola? Yezdeɣ di Wergla jeddi. La Dépêche de la Kabylie publie il y a un instant le retour de grand Cheikh Omar Dabou, après 10 ans d'absence. Ur xeddmen ara lmatch-nni di radyu Tizi Uzzu. Xawel. Ad d-yelḥu tarṣaṣt-nni n Ḥmed. Awa ṭṭfen-d di Buxayfa. Radyu! Ur tumineḍ ara si zik. Walmu! Wi ḥadarat? Ruḥ s aradar-nni, ɛawed-as réglage. Régli-t mode avion. Oui, d'accord, j'y vais. Ay, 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 tura s-yexdem dégâts. Ah, connard! Wagi d sniper, mačči d ṭumubil. Wa targazt, ur tqelliq ara, akken akk i nebda, ad testeɛlmeḍ. Wilayat Tizi Uzzu ترحب بكم. Wa k-seqsiɣ a mon ami, melmi tebdiḍ anehhar? Ah, zik, avant les dinosaures, avant Adam wa Ḥawa, cfiḍ asmi akken i la nxeddem le coffrage n ddunit-agi? Oui, cfiɣ. Eh ben, kila acuffeṛ n camion normal. Azul fell-awen, merḥba yes-wen ar temlilit-agi-nneɣ, nuɣal-d ar wannar après une pause publicitaire, ar temlilit-agi-nneɣ n Mouloudia akked JSK, le match ara yebdun apparemment dans quelques minutes. Teɛreq-iyi akk Tizi Uzzu. Kcem si l'hôpital. Yah, yesteɛlmeɛ. Mesdames et messieurs, bonsoir à vous. Apparemment, le match qui se déroule entre la Mouloudia d'Alger et la JS de Kabylie jouera dans quelques minutes au stade de 1er novembre aujourd'hui, l'envoyé spécial Hussein Tony. Azul fell-awen, merḥba yes-wen, aql-aɣ en direct du stade 1er novembre, wa yettsuɣu, wa yekkat, wa yecṭeḥ, wa yettarga, Rebbi yecba-d Rebbi, l'ambiance, ad kkseɣ lkask, ad ruḥeɣ défiler yid-sen. Apparemment qqaren Farid Mellal yuɣal d ajwar d ajdid, mais mačči d ajdid, yella dagi avant 10 ans, meɛna iɛawed yuɣal-d. Meɛna c'est pas normal, ulac-it di lestad. A Lḥusin, nekkini ad bduɣ lmatch, je m'en fous, yusa-d neɣ ur d-yusi ara. Ɛeddi syagi. Ur-iyi-d l'entrée n tien ad nekcem direct si ltien a leḥbib, ur neddawar ara dagini. Tura ma d baba-k ara warawɣ. Dayen ur nettelḥaq ara f lmatch, dayen. Wa Mamadou, cuf ad tṣubbeḍ ad tleɛbeḍ. Newweḍ-d. Iruḥ izemmer ɣef iman-is. 2 minutes 52, Tizi Alger. Anwa wigi? D Imaziɣen.